Suwa mallulla maqilla mata llaqtanchikpa waqankichkan wawqillaykuna pariykuna kayriki usqunchikpa qapariychanwan rimachakuyninwan chaykamuchkanchik kaypi riki tukupayninpi nisparaq qaparin usqu riki chay mana allin ukuchakuna urukuna mikuq riki chaymi kaypi programanchikpi riki payna mana allinkunataqa riki siquykurunchik upallaykachillanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa ña riki kaypi ña programallanchik tarikullachkan ña chisi mana atimurqani lluqsimuyta tupakurun tupara chikchipara tukurqanchik riki hinaptin maquinapas funcionarunchu. Kunanpas igual para yaqallam puñurachimuwan huk lawpi antismi chayaramuni mana chay kunanpas lluqsimuchkaswanchu cara riki. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna kunan tarikullachkanchik 21 noviembre killa ya 8:55 de la noche. Chaynaqa riki vivo en directo qamun piensanchikpas grabasqam nispapas riki. Chaynaqa kay programallanchik wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchik ari chisi nisqaypi hina wawqillaykuna pallaykuna antata riki anchata runtupara chikchipara tukuruwanchik kay Huamanga llaqtata bueno llapa plantachakunatapas takaparun huerta plantachakunata anchatam kay para afectaykullawanchik wawqillaykuna pallaykuna. Y mientras ñuqanchik lawman chaykuna pasakuchkan huk lawkunamanñataqqa más grave kachkan por ejemplo kay Puno lawpi Mu llaqtapi wawqillaykuna pallaykuna paqwayta lastarullasqa kaqaya lastaruspan ruyaqllataña rurarusqa llapa kawsaykunatapas kaqaya ruyaqllaña wasipas wawqichallay panichallay imami kayqa haykama kayqa wawqichallay panichallay pues wasikunapa qatanpas ruyaqllaña y pampa ruyaq paqway ruyaq maynanqa rikukunñachu allpanqa ni rumipas rikukunchu total kay wakin ladrillokuna no sé kaspikuna kay imata kay ruedachus wak chawpipi silla imata wak silla ruran chawpipi sillapas chawpipi ruyaq pampa wawqichallay waklaw urqupas kaqay kay chakrapas kawsayta lliw takaparusqa paqwaychata takaparusqa kawsaychakuna chay nichkanchik riki qawan qawanlla kananchik mallay mama este cortarukunchus kay internet mana bajayllan bajarun o se ha cortado no no se ha cortado. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chayna riki pasakullachkan kunan kay punchawkunapi anchallataña riki qayna punchaw gravecha karqa ari Senami niwanchik pararimunqa kaynarimunqa a veces ñuqanchik exactochata kunanchik más o menos aproximayllam aproximan Senami hinaptinmi mana riki paraña riki costumpiña riki kay lawman wak lawmanpas llapantapas chayakun riki as piensanchik lliwchaman parejocha chayananta pero mana chaynachu riki wawqichallay panichallay mana chaynachu sino riki para munayninman riki maymanpas runtuparapas chikchiparapas chayakun mana chikchiparas chayamunqa qawan qawanlla kana mana riki lliwchata chayamun yachasqanchik hina chikchipara runtuparaqa riki muyurikun atisqanpi maw y kunan chisi kay chayakamun kunanpas para chayakamun anchata no sutuy sutuy ali Winchu llaqtatapas Ucos lawtapas kay Ayacucho lawtapas allintam paraykun seguramente huk lawkunatapas paraykullachkanchá mayna allinraq mayna kusiyraq riki wawqillaykuna panillaykuna llapallanchikpaq granizada en Mo mamallay mama Mo ima chay Mo llaqta chayna sutiyuq llaqta ari wawqillaykuna pallaykuna Puno lawpi chayna sutiyuq chaypimi kay anchallataña chikchiparaykulla y kay parakunawantaq wawqillaykuna palla kay yunka lawman illaqkuna qawan qawanlla kanaykichik illaspapas quqawchayuq illaychik aunque sea yakuchallatapas tantallatapas galetachallatapas apakuychik yanqañataq chaypi yarqaymanta hakaykacharwaqchik porque wichirikamuchkan wichirikamuchkan siempre kunan pachaqa chisi parachawan wichirikaykamusqa lliw llapa rumikuna kaqay carreterata lliw paqwallaykuna paqwayllataña perderachillasqa wawqichallay panichallay paqwayllataña rurarullasqa rumillaña ranrallaña chay wischunankama riki carrokunapas sayarayakun orantin orantin wawqichallay panichallay. Ahí está pues, ahí está pues wawqichallay chaynam pasakuchkan chayna qawan qawanlla illaqkunaqa may illaqkunapas igual maylawtapas kayna parachaykuptinqa igual montorukunmanmi qaqachakuna nada qaqachakuna rumichakuna wichikachachkanmi. Ari chaynam pasakullachkan riki wawqichallay panichallay kay llaqtanchikkunapi mas apurawllaman riki rimarisunchik kay willakuykunata porque achkas willakuykuna kachkan riki más o menos maykamapas avanzasqanchikkama riki pisipachaykusqanchik a veces pisipaytaq mana rimaypas riki kunka chakiypi entonces chayñataq chaynallataq wawqillaykuna mientras ñuqanchik lawman paramuchkan kay sur lawman paramuchkan kay Puno lawkunata aunque sea chikchi parallañapas runtu parallañapas tukuykullachkan pero chay significan yaku. Porque chay runtu para chikchi para chulluruspaqa riki yaku chay sutuy sutuy nuyu nuyuchata pampachata ruraykullanqa riki alliman chukllakuspa. Únicoqa riki chay kawsayninchikkuna malograyllachiki aw chay malograr. Ari kay urqunchikkuna nankunapas siempre huklawkunaqa tumpachatam yaqllataña pachakuy llumpay apurawtañataq richkana tumpachata despichaykusunchik ahora sí. Entonces wawqillay panillay chay nichkanchik. Mientras wak norte lawmanñataq wak Piura Tumbes lawmanñataq mana para kanchu. Lliwsi chakikuchkan llapa fruta planta mana yaku kaptin. Arroz plantakunapas lliwsi chakikurun nallan paqallan qupallanñas. Ni rastrojo niswanpas rastrojopas hatun kawsaypañam rastrojoqa riki. Taksallanpiraq chakirachin hinaptinqa chayqa riki nallanraqmi aw chayqa riki ima nin ninku qupa qupa claro qupayasqallanri wawqillaykuna pallaykuna. Y plantakuna nichkan riki imakuna wakman mango mango wak nortemanta hamun sumaqllan chay mangokuna pukay pukay punkiy punkiy mango manas kanchu lliw sisan wichirun. Limonpapas wawqillaykuna kunan hamuchkanraq porque chay punta tarpusqan puqupachachkan riki haykapiraq kay menosyaramun hinaptin ñuqanchik hakaykacharusunchik wawqillaykuna pallaykuna porque mana suficientechu riki karunqa chay limonpas nichkanku cevichekunapas subirqarinqam nichkanku. Bueno, imakunay karunqapas wawqillaykuna pallaykuna chayna kachkan riki parakuna mana norte lawmanqa kanchu. Ari qayna wata huk watakuna riki ninqaku chay corriente del niño, fenómeno del niño, niño costero ima sutikuna churankupas aw chay dana chaymanta hukpas karqa ima corriente ima corrientekunata sutichachkarakupas achkallan sutiyuq. Danakunapas muyukachachkarana kunanñataq ñuqanchik lawpi dana kachkan. Y como mana kanchu para waklawmanqa ña amikarachinña nishuta riki lliw tiyurun riki qayna watakuna chay yakupas lliwñas chakirun chay huñukusqan yakukuna quchachirqaku chay yakukuna kanñachu. Kunan eso hinata lluqllamunmanpas hinata paramunmanpas nispa haqaykachakuchkan qhawaykachakuchkan mientras mana kanchu. Mientras ñuqanchik lawman kay centro sur y kay yunka lawmanñataq wawqillaykuna pallaykuna para kachkan para kachkan. Y ñuqanchik lawmanqa mana llumpay travesiata ruwachkanraqchu travesura travesia o llumpay accidente natural natural o de la naturaleza ninkutaq bueno mana chay mayqinpas chayamuchkanraqchu. Más bien kusiypaq llapa kawsayninchikkunam sumaqllataña wiñakuchkan kuyaypaq wawqichallay panichallay sapa punchaw ari trabajaq lluqsispa qhawarillanchik y chaqa verdechallañam papachakunapas wakinqa hallmachikuchkanña wakinqa chayraq wiñachamuchkan qipa tarpuykuna sumaqllatañam chakranchikkuna verdeyaykullachkan wakiq lawkuna mana tarpusqa lawqa hinataqya halataq kachkan pero wakiqkunaqa mana sumaqllaña wawqillaykuna pallaykuna sumaqchallañam kachkan. Pero wak norte lawmanqa kaqay distritos Yamango provincia Morropón chaypi wawqillay panillay mana para kanchu usya y usyapi kañaykunku riki chakrapaqchu imapaqya chay kañaypiya chay kañaykun. Ichaqa chaypi wawqillay panichallay hasta qhari masillanchikpas machuchata ruparun chay nina ruparun chay riki incendio forestal wawqillaykuna pallaykuna paysi riki tayta Salsaña Córdoba Nieves pay riki chay nina rawray cercanpi tarikullanman kasqa amacharqachu chay nina rawrayta chay chaypichu purirqa micha mana chaytaqa willamanchikchu pero chay nina rawray cercanpi tarikullanman kasqa hayparun hinaspan wañurachin wawqichallay panchallay chay nina. Chayna niwachkanchik kay Morropón nisqanpi wak napi kay urqu lawña rikaw chaypi wak Piura lawpi wañukullan wawqichallanchik tayta Salsaña Córdoba Nieves. Según willasqankuman hina kay lunes 18 qayninpa lunestaraq rikaw chaypiraq chay nina rawray qallaykurqa chakrapi kayna tarpusqan chakra seguramente chay chakrayuq kañarqa riki wawqichalay panchallay porque chakrapi nichkan chay willakuyman hina. Hinaptin riki chay como chay chakrapi chakrakunataña rupayta qallaykun kaypi wakmanña peganña porque chakita riki wawqillakuna chaki chakrata quizás riki fruta chakrakunaraq karqa utaq arroz tarpusqanku riki aw chaki chaki qupa qupa karqa. y chaytas rupakusqa nichkan riki aw. Y chay hayparun wawqichallanchikta y chaypi wañukullan riki. Chaysi riki reporte policial, ña policía chayaspan kay ayanta tariykullanña hinaspas wawqillakuna pallaykuna hawaykullanku anchallapas rupasqata carbontaña wawqillaykuna pallaykuna. Carbonizado entre cenizas uchpa uchpa chawpipi. Claro, chay uchpachakunaqa riki chay llapa qurachakuna, sachakuna chaykuna kañasqanchik uchpayaruni. Kay payñataqsi kay wawqichañataqsi este kankay kankay. Urupa urupa kankay kankay yana niqtas tarirunku manchakuypaq wawqillaykuna payllaykuna chayna pasakurullan kay norte lawpi. Ari kay kañanakuchkaspa yachachkaspam runa kañanraq chakrakunata wawqillaykuna pallaykuna yachachkaspa kaqay kay Huamanga lawpi karun wañuy Huancavelica llapanpi wañuy karun wawqillaykuna pallaykuna haykamanña chayparunpas. Chaymanta niwachkanchik riki kay nina rawray wawqillaykuna pallaykuna chay chakrapi kañanman karqa chay nakunata riki aw kay qupakunata basura ninchikña ukpiqa riki aw basurawan sutinchanchik qupakun chay ratukun chay montuykunku chakraman chayta kañanman karqa riki nin allapa chaypiqa lliwtañachik plasticontin imantinkunatachik kañarqa riki aw tarisqantaña anchayna nichkan riki wawqillan chayta kañaykunman karqa. Jefe del Centro de Operaciones de Emergencia CUER Piura tayta Gonzalo Flores nin ari kay nina rawray wawqillaykuna pallaykuna basura y pastizal nisqanta kañasqaku ya ves nichkan chay pastukunata qurachakunata chaykunata kañasqaku nichkan riki chaymanta riki nin kunan chaki kachkan chaki kasqanrayku riki chay chaki pastupi chaki qurapi puririkururqa nin wawqillaykuna pallaykuna hasta runa masillanchiktapas kañaykunankama ruparunankama. Y kay nichkan riki kay Piura lawpiqa chaypi wakpis nina rawray kakuchkan mana huk wawqichallapichu ñas nina rawray karunña chay Huancabamba nisqankupi Ayabaca nisqankupi kunanñataq kay Morro Pun nisqankupi wawqillay panillay. ¿No? Chay riki kay medio ambiente nisqan kay naturaleza kay pachamama nisqanta riki afectachkan yachasqanchik hina chaynata riki afectan natapas kay chakranchikkunatapas y runa masinchiktapas wawqillaykuna pallaykuna mana runa masinchik rupanmanchu kañakunmanchu ay chaypi susiqa niswan riki bueno no hay perres humanas hinallata ruparun nispa llapan kaypi imapas qhawasqakuna chayllata ruparun niswan riki mientras kunanñataq kayna nina rawraykuna rupan hinaptin este chayqa llakiymi a ver wawqichallanchikta ruparun. Chayñataq chaynallataq a ver más willakuy más willakuy kayqa manaña kay naturaleza nisqamantañachu kay parawan ancha kusisqa kachkanchik aunque harkaramuwan hinaptinpas qayna punchaw chikchi para apirullawanchik chayna kachkaptinpas igual creo que hemos publicado un videito kay chikchi para paramusqanta mastam paramuraq chay video grabasqay horaqa aschallaraqmi kachkan chaymantaqa mastam yapakara ruyaq ruyaqcharaq pampachaq rikuchakurun. Chaymanta antes susigachaykama ñuqa mamallay mama lliwchiku ruyaqllatachu masta ruwasunchik nispa piensachkarani antes susigaram. Pampa ruyaq yachaykuskaspañam susigacharun. Bien, huk willakuymanñataq yaykullasunchik riki wawqillaykuna panchallaykuna ma rimarininchik. Ari kay willakuy chayamun una institución educativa Huacyunca lawmanta chaypi riki warma warmakunapas kunan travieso travieso kanku. Warmakunapas, no sé. Warmakunapas wawqillaykuna panchallaykuna kayna travesurakunata ruranku yachaysapallaña warmakunapas rikurikurun kunanqa. Huk warmas estudiante tortata invitanman kasqa amawtanman, o sea, profesoranman ya, profesoranman, amawtanman. Profesora, invitasayki kay tortata, nispa profesoraqa chaskiykullan, ay alumnollayqa kuyawasqa, a ver, imata chay wamaq tortachata invitaykuwan, nispa profesora, como cualquier profesora, pipas chayna. Invitasqallaqa imatapas mikupakullanchikmi, aw, mikupachakullanchikmi. Pero lo más grave, grave kay rikaw. Chay tortaman talliykunman kasqa chay pastilla diazepam nisqanta kutaruspa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñutururqa riki chay takacharurqa rumichawan chay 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 tortaman polvoykusqa riki wawqichalay panchalay. Y chayta mikurullan amawta hasta hospitalkama chayarullan wawqichalay panichalay. ¿Qué tal warma aw? ¿Qué tal warma? Warmakuna kayna aw kanku wakiq imañama chayqa. ¿Ah? Imapaqtaq chay diazepam nisqanta utilizanku chay ansiedad nisqanpaq? Tranquilizante, sedante, relajante muscular, anticonvulsiva chay chay diazepam sirvikun. Chayta upyaruspaykiqa ya sunsu yachakuykun chaycha quedaron. Maytapas riyta munanki atinkiñachu chaywanqa llapa nervio chaykunatapas chayqa. Ima nispa chay relajante relaja lliw ya wayayakurun. Hasta chay diazepam hampi pasasunaykikama ni ni baño riytapas atinkichu lliw blandokurun llapa nerviochakunapas. Entonces chay chay diazepam porque nichkan tranquilizante, sedante, relajante muscular, relajante muscular nichkan chay musculoykunata relajarachin. Y chaynata anticonvulsivo chaymi chay diazepam chayta warmarikaw chaywan chay profesor puñuruchkachu kaqman claro puñuchikuq hinaya porque relajaron puñuchik pero manam kayqa llumpay puñuchikuqchu es un sí es un sedante pero también es relajante. ¿Ya? Entonces chayta upyarachisqa riki kay warma profesoranman. ¿Ah? Maypitaq chay pasakun waka a ver kayqa kay Piura lawmanta chayman Piura lawpi chay pasarukusqa wawqillakuna payllakuna. Ah, profesora de inglés. Ah, paymanraq warma invitaykusqa kay diazepanta tortapi. Y chayman mana nichu mamallay mama chayqa wañurachinmanpas karqa huk huk pastillachallatam tomaspaq tomanki mana achkataqa. Wañuchiq inaña chay warma qanchis pastillata, a ver, pusaq, pichqa, pusaq, qanchis pastillata, son 7 pastillas, upyarachillasqa puñuchinanpaq, mana puñuyllachu puñurunman karqa kay pastillawanqa, wañurunmanpas karqa, porque es demasiado, ya eso es drogarse. Huk pastillachallamik sirvikun chay puñuchinapaqqa, relajante, iskaychawan ya suficiente. Qanchis pastillaqa riki ya corazonnintapas sayarachinmancha relajante kaspaqa rikaw. Chaymi pasakurun. Imaraykus chayta ruwanman kasqa kay warma? Porque chay punchawsi libreta nota nisqanta entreganman kasqa rikaw. Libretaykichikta entregasaykichik ya paqarin nispachik rimarqa, paqarin entregasaykichik libretaykichikta chaytam profesornikichikman qhawachinkichik firmaspa kutichimun chaypaq rikaw, porque chaymanta kutichimunan chay libreta notanta porque este napaq rikaw chay libretanman libreta general chay cartilla o libreta general chayman hinananpaq rikaw. Y ama chay nota entregananpaq chayta rurarun chay warma. Notata entregasaq nispa nirqa. Hinaspapas chay chay ratutaqsi pasakunan kasqa fiestaman, ¿ah? Mana papanman entregaspa riki, o sea chay entreganan karqa pastillawan puñurachin, chay hora kachkan riki, chay hora libre riki, chay profesorwan. Iskay hora chiki karqa riki, en vez de chay hora profesorwan kananta, como profesorqa riki ya puñukucha puñuchakun miskichata, uña warmachina. Amo chay warmañataq riki munasqa chay hora riyta, ya seguramente tarde ñuqa sospechani kaw. Última horañapas kanman karqa hinatinqa ya chay puñurachispaqa pasakunña hinatinqa ya. Hatiq profesor manaña kaptin imatañama chay fiestaman pasakunanrayku chayta rurasqa warmi wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakurun kay Colegio Privado de San Luis de Consaga, ubicado en urbanización San Felipe, Piura. Chaypi riki kay don Amauta SN, SN, chay suti mana sutintaq completoachu willamanchik. Pay riki kamapi Hospital Santa Rosapi tarikullachkan wawqillaykuna pallaykuna chay diazepamwan riki, chay seguramente lavado gástrico nisqankunata ruwanku, venankunata chaylichanqa ma chay nada más recuperakunqa chayqa riki, relajante muscular lliw nerviochantachik lliw estirarun. Y chay sitioman kutiykunankama riki puñuchanqa riki hospitalpi. Desmayakurusqas wawqillaykuna pallaykuna chayta mikurusqa, claro, chayqa ay mismochallami chayqa riki desmayachikun. Y desmayakurun ahí mismochalla. Y chaysi riki rikuqninkuna willanku, hinaptin ahí mismo riki aparqaku hospitalman wawqillaykuna pallaykuna chayqa mana ni último gradowanpas pasakuq, sino era estudiante del tercer grado de nivel secundaria. ¿Ah? Nivel secundariapi karqa riki secundariallapirqa sumaq sumaqta piensarqa riki imaynata rurasaq mana clase qallaykuchkaptin profesoraymi invitarusaq kay tortachata hina chay puñukunankama ñuqaña pasakusaq nispa riki piensaykurqa riki kamas chaylla chay tortata mikuruspan puñurunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Y chay puñuruspaqa chiqaptapunis manaña entreganñachu notata. Ah, manaña. Ñuqa sospechanitaq posiblemente chay warma nota desaprobado kanman karqa rikaw. Porque aprobas kachkaspaqa imaynam chaytaqa ruwanqa o chay fiestaman rinan raykullachu aprobas kachkaspa imaynaya warmakuna pensamiento pima yachan riki. Chayna karun. Chaynaqa hospitalpi tarikullachkan. Chayñataqsi chay tapupayaptinku chay warmaqa ña willakurunña warma masinkunaman chay ruwarusqanta, hinaptin warma masinkuna ña willakurunña riki yachasqanchik warmakunaqa riki taytanman willaykun, huknin mamanman willaykun, huknin profesoraman willaykun, ya lliwña yacharunku riki chaypi kaqkunaqa. Y como chayta willarun hinaptin ya médicokunapas yacharunña riki, médicokunapas chay pastillamantaña hampinqaku riki, porque mana yachaspaqa analizanankukama, no, diazepam tomarachinman, ah ya, entonces ya, ya contraindicación chayta imanatataq hampirus ya yachankuña riki. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna chay lavado gástrico nisqantaqa ruranku profesorata, desintoxicación nisqanta ruranku vidan salvaykunallananpaq riki. Antes mana wañurusqachu porque chay ñuqa qanchiswan wañurunman riki, chaqa nichkaykichik clave clave. Chaytaqa tomana hukchallatam. Iskayta iskaypis ña fuerteña. Y qanchisуta chaywanqa wañurunmanpasyá karqa riki wawqichallay panichallay, chaysi nichkanku chay warmataqa posiblemente qaryarunqaku chay colegiomanta, chayta riki mistriman ninchik posiblemente van a expulsar a este mal estudiante. Chaynata nichkanku, chaynata nichkanku, porque mana chayna allin warmakuna, chayna mana allin warmakunaqa kanmanchu institución educativapiqa nispa nichkanku. Pero ichaqa nichkantaq qamkuna warma masiykuna, qamkunatapas tomarachisaykichikmi diazepamta, amam contraypi rimankichikchu, amam willakunkichikchu nispas amenazaykun chay warma masinkunatapas kay malo estudiante wawqichallaypa. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari chayñataq riki chaynallataq rimarisunchik kay tayta, a ver, elecciones generales regionales chaymanta rimarisunchik, general regional nichkanchik imaynanpi, porque elecciones generales presidente y congresistas akllay y regionales imaynanpi chaypiqa riki gobernador regional alcaldes provincial distritales akllaymi. Entonces chaymanta rimarispa wawqillaykuna pallaykuna ña kachkanña kunanqa musuq presidente del Jurado Nacional de Elecciones, ñamiki chay punta presidenteqa ripuchakunña riki, ripuchakunña trabajonman kutichayku mana wasinmanchu chayta mana niswanchu ripuchakunña wasinman porque payqa trabajan riki kay poder judicial nisqanpi chay punta presidente y kunan kay musuq presidentepas trabajan igual poder judicialpitaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunanqa piñam kay nuevo presidente del Jurado Nacional de Elecciones kasqa juez supremo, juez raq kasqapas, Tayta Roberto Burneo, payriki kunanqa presidente Jurado Nacional de Elecciones hasta 2028 watakama wawqichallay panchalay hasta 2028 chaymantaqa imaya kanqapas, porque bueno, amaraq chayta rimachkaspa allinmi ñuqaqa wawqillaykuna pallaykuna nini tayta Roberto Burneo paymantaq tumpa allin rimay kachkan, ojalá ya kay elecciones hamuqta sumaqllata apaykullanman chay punta pasaq hina, chay punta pasaq alli allinta eleccionta sumaqta apaykullan mana pita mayta kasuspan mana ni chantajes ni que fujimoristakuna tukuytam rurarqaku aw quejakurqaku hasta organizaciones internacionales chaykunakamapas quejakurqaku manachu viajarqaku hasta Estados Unidos chay OEA nisqankama ONU nisqankama manachu viajaraku hinaptin ni chaskisqakupaschu antes vacación chayasqaku yan muyukachasqankumanta kutikamusqaku. Aw, entonces tukuyta ruranku, aw, waranqantin waranqantin hasta denunciakunata presentarqaku kay Ayacucho Vinchosmantapas, aw, Vinchos nirqaku kay tal localpi wak tal localpim este mana chay presidentepa firmanchu nispa, llapa chay presidente de mesa rirqaku na ñuqapa firmaymi nispa declarakuq llapachallanku Vinchospi sucurso chay pasakurqa y a nivel nacional chay chaymi nichkan waranqantin waranqantin denuncia kakurqa. ¿Ah? Y chaytapas sumaqllata investigaychis apaykarachirqa riki puntami chaypi riki niykurqa manam kaypiqa fraudeq karqachu nispa. Pero mana chaychu, sino kunankamapas hinallaraq fraude, fraude, fraudewan paykuna hakuchkanku. ¿Ah? Y fraudewan akllarurqa presidenteta, hinaptin kikinkupas fraudewanchik akllachikurqaku, raw? Kikinkupas producto de fraude son, ni chayllatapas cuentata qukunkuchu. Pero kunan tayta Roberto Burneo, ojalaya, ojalaya allinta kay hamuq eleccionkunata apaykun 2026, pero manami chay elección, wow, chay votokuna yupayllachu, manami chayllachu. Astawanqa riki organizananmi, ña riki kunanqa pasarunña iskay proceso. Primer proceso, chay elecciones generales nisqanmanta afiliación, afiliacionkunapaq chay pasarunña chay. Segundo proceso, a nivel, un primer proceso también, pero a nivel región y distrito, chay afiliación pues, pasarunña qayninpa septiembrepi. Chay iskay proceso pasarunña, tanto general, tanto regional nisqanpaq. Aunque cada unopaq yupaspaq, cada uno son los primeros procesos. Kunan hamuchkan siguiente proceso, hamuchkan hukuna, hukuna, riki, y chayñataq riki kay inscripción de partidos políticos nisqantapas sumaqllata ordenninpi apaykullachkan, riki, ordenninpi apaykullachkan hinaptinqa wawqichallay panchallay, ojalá kay tayta Roberto Burneo chay ordenninpi apaykullan mana pita mayta kasuspa. Pero imataq pasakuchkan chaytapas yachananchik wawqichallay panchallay kay congreso hanra congreso hacha runakuna wawqillaykuna pallaykuna mana llaqta kuyaq kunanqa imanintaq kunanqa nichkan wawqichallay panchallay este kunanqa manañam presidenteqa automático yaykunqañachu porque poder judicial akllaq presidentenkuta. Kunanqa manañas poder judicialñachu akllanqa. Ari yaykunqasa miembro de poder judicial huk, pero akllanqaku kikinku puraña akllanakunqaku votowan, a ver, pitata akllaykusunchik, paytaya, paytaya, paytaya nispas churanakunqaku kunanqa y chayna leyta ruwakuykunku wawqichallay panchallay kay con este congresistakuna. Imaynanpi chay leyta ruwakuykunku y chaynapi apuraman cambianankupaq, mana chayllatachu sino queqa mana chayllata. Primero, runankuta churanankupaq qunqayta fallarunqakupas runanku churaypi hinaptinqa iskay watallapaq minusyaykachinku, hinaptin iskay watamantaqa chay mana allin runatapas utaq allin runatapas o kikinkupa runantapas o contrankupa runatapas facilta cambiarunankupaq ama kay tawantin wata aguantanankupaq iskay watachallapaqña. Chay kaypinchik Congreso aprueba a que un presidente de jurado de nación ya no sea elegido por el Poder Judicial. Kunan Poder Judicialmi akllaq suma sumaq kikinku votaykuspanku hinaspancha automáticamente chay akllasqanku presidente como presidente del Poder Judicial yaykuq wakin miembrokunañataq riki primer, segundo, vocal chaynakuna yaykuqku rikanki junta rikaw, junta de jurados de elecciones rikaw. Entonces yaykun riki Poder Judicialmanta y wakiqkunamantapas miembrokuna. Pero kunan hayka votowan chayta llapachanku hayta aprobasqaku, ¿qué tal hasta fujimoristakunapas chayman prestakun rikaw? 87 votos a favor, 30 en contra y 5 abstenciones. Chaynata aprobaykullanku chay proyecto leyta wawqillaykuna pallaykuna kay Congreso de la República. Hinaspa nichkan amaña Corte Supremaqa akllachunñachu chay presidenteta porque paykunata chiqnin rikaw chay Corte Suprema mana ñuqanchikta kasuwanchikchu. Ya, mejor riki kay akllanakuchun kikinpuraña hinaptinqa pipas ya, hasta ñuqanchikpa akllasqanchikpas quizá ganacharunqapas hinaptinqa ya rantirusunchik llapa chay wakiqkunata votonta hinaptinqa riki ya ñuqanchik churasqanchikñam akllasqa kanqa favorecewananchikpaq partidunchik ganachinanpaq nispa rikaw. Chayna nichkanku. Hinaspapas chayqa nichkanchikña carguntapas manaña tawa watañachu kanqa nichkan astawanqa kanqa cargonpas iskay watachallaña. Chayta riki pitaq rurarun chay proyecto leyta aytapi de bloque magisterial kay ñapa napa churasqan kay llapa lapizchakunapa churasqan chay proyecto leyta ruwarun. Kunanqa hasta lapizchakunapas lapizchakuna kasta kunanqa prueba este sector o bloque magisterial chaypas kunanqa llaqta contraña rikurirun porque imaynama chay sumaq ley de elecciones de la Jurado Nacional de Elecciones nisqanpa chay leynintaqa a ver kaytaqa rurankuqa. Y kunan kayta ruran ima motivowan imaynanpiya kayta ruran si manataq kay bloque magisterialtaqa ni favorecenchu ni contradiecenchu chay akllasqanqa porque kay lapizchakuna kunan chinkanqaña wawqillaykuna pues chinkanqamá manañam pipas votanqañachu kay lapizchakunaman Castillota qipancharusqankumanta primer lugar y segundo este mana paykuna chay ideologiankuta respetasqankurayku hinaspa llapa chay lapizmanta riki lliw rakikurunku bloque magisterial, bloque izquierda, no sé ima bloquekunanchik kakuchkanpas. Mayoría lápiz kunanqa aschallaña wawqillaykuna nadachallaña son 19 llaña 19 menos yachkan menos yachkan menos yachkan kay lapizchakuna. Entonces chay llapa transfugas, bueno, imaynapi transfugankupas rika, quizás pas riki wakinninqa allinpaq, wakinninqa mana allinpaqpas, wakinninqa no sé, cada uno chay pinsanku rika, porque manataq ñuqanchik chay kastataqchu kanchik, hasta chik eleccionpi riki kayta Castillota yanapaykurqanchik, nada más no somos lápiz todos. Entonces kay bloque magisterial, a ver, bloque magisterialpa partido políticopas kikinkupa kachkanman hina chayta ruranku. Por jodeñachus kayqa chaynapas nispa pampachaykuya chay rimayta, pero ya más o menos chayna tupan aw. Porque bloque magisterial kanman partido político, kay partido políticonchik este hinalla nananpaq quizás favorecewasunpas kay elecciones nispa chayta riki tanqanman, pero kaytaqa como tumpachkanchik fujimorismo, fujimorismo chay derecha bruta achorada nispa tumpachkanchik, chaychusmi kay mama este Elizabeth Medinata rantirunku, ñuqamanta chayta pagaykun qullqita señora Elizabeth kay leytaya qam ñuqam ruwaruni nispayki presentayku aytapas toma tu milloncitos. Wayqachayki bolsikuchayki preséntalo que ñuqapam nispalla presentayku kayta tu plata. Y chayrayku chayta ruwan wawqilla ñuqa chayta sospechachkani porque no hay pruebas, eso sí, no hay pruebas, pero única prueba imataq imaynanpi ñuqa chayta rimani nichkanmi que chay moradita rika wawqillaykuna moradita chaymantaq qayna wataman no sé ya desde 2021 chaymanta 2022, 2023 y watan watan rimani videopas kachkan redes sociales chaqrusqa chuqaykamusqa este chaypi grabasqa. Imanintaq chaypi Susel Paredes la moradita proyecto leyta mana proyecto ley nichu leykunataqa qullqiraykullam aprobanku. Sapa ley cuesta entre 200,000, 300,000 hasta medio medio más kamapas cuesta conmi sapa ley ruray. Entonces como ñuqanchik llaqta runa mana riki kay qullqinpichu hapiykachin tantonpi, pero ñuqanchikpa qusqanchiktam sueldota ganakuchkanku sapa killan killan chay 15,000 hayka qullqitas ganakuchkan chayta riki wawqillaykuna pallaykuna. Pipa qullqintataq, pero mana chayta paykuna gracias ninkuchu. Paykuna imaymanta chay qullqi hamun ninkuya. Hinaspa sapaqtaraq o sapaqmantaraq empresamantapas o imamantapas cobrakuykunku qullqita 200,000, 300,000 wayqachankupaq y kay leykunata ruramunku. Las leyes no son gratis ninmi Susel Paredes, chaymi ñuqaqa kunan nichkani kay posiblemente kay mama Elizabeth Medina qullqita chaskiykun, proyecto leyta chaskiykun hinaspa ya sutikipi presentaykuy nispa niykunku. Imapaq ama fujimorismoman tumpananchikpaq rika, porque kaytaqa riki munakacharqa ruraytaqa fujimorismo chay grupo derecha bruta achorada nisqanku paykuna miki wawqillaykuna pallaykuna paykunapa rimayninmi hinaptinqa imaynanpitaq kay bloque magisterial kay izquierda ni chaypa makinpiqa rikurirun wawqillaykuna pallaykuna kay proyecto leyqa. Algo raro, ¿ah? Pues chayna sospechachkanchu wawqillaykuna. Chaynapam kay proyecto ley aprobasqa kachkan. Eso no es de gratis, ¿ah? Hinaspa kunanqa riki Fujimorismo chay proyecto chay leyta riki ruraron Jurado Nacional contra. Ah, mana ñuqayku chayta tiene su autoría Elizabeth Medina, así que nosotros no tenemos la culpa, solo hemos votado nispa ninankupaq ya chayta ruranku wawqillaykuna. Mas apachetam kachkankuqa riki chay wiraquchakunaqa riki wawqichallay panichallay. Entonces kunanqa akllanqaku imañas chay miembrokunas akllanqaku ya pitaq kunan candidateanqa tu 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 manaña riki yaykunqa desde Poder Judicialmanchu judicialmantachu akllasqa. Mas rimari wawqillay panichallay kaykunamanta seguramente mas rimay kachkanqa. Ah, ña kachkanña rimay. Nichkantaq especialista como tayta Jorge Salas Arenas, paymiki chay punta presidente Jurado Nacional de Elecciones nichkan rikaw. Cuidasunchik kay democracianchikta. Kay rurayqa manam leyman hinachu, sino paykunam sapaq leyta ruwakuykunku hinaspa chaqwachkanku y chaywanqa manam allinchu. Solamente Poder Judicialpi wiraquchakunam especialista kayna procesokuna puntaman apananpaqqa, wakiqkunañataqmi mana chaychu especialidadninku nispa nin. Entonces ña kachkanña rimay, seguramente paqarin minchaw kay punchawkuna mas rimay kachkanqa kaymanta wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa rimarichkasunchik riki masta rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kay huk willakuy, kay huk willakuy wawqichallay panichallay, ñas riki kay mega puerto Chancaymanta kay Perú llaqtamanta mandachkankuña riki llapa encomiendata wak Chinaman. Primer paquete encomienda imataq ripukunqa, ripukunqa arándanos wawqillaykuna pallaykuna desde Chancay hasta Shanghái. Chancay, Shanghái. Ya, entonces wawqichallay panichallay, chaqay nichkanchik ña primer envío de este de encomienda richkanña wakcha Chinaman. Imataq arándanos, chayna wawqillaykuna pallaykuna chay arándano mercado kachkan tarpuychik. Arándanoqa ña puntata rimapayarqaykichikña, pero kunanpas yapachaykamusaq. Manam riki ñuqanchik puntataq riqsirqanchikchu arándano nisqantaqa, porque llaqtanchikkunapi kanmi purun purun ruruchakuna, muraw ruruchakuna, pero manami tarpunachu rika, o sea, chakra patankuna purunchakuna wiñachakun, ya moras nisqa tukuy nachakunapas kan, pero chaykunaqa natural manamiki nachu exportacionchu nira ni mercadopipas tarinchikchu chaytaq warmakuna michiqkuna chakrayuqkuna pallachakuykus mikuchakuyku o mastaqa llapa purun uywachakuna pichiwchakuna mikuchakun rika chayllapaqmi rurun ya. Pero chayamun riki huk lawman Europa lawmantachusmi chayamurqa fresa chay wakiqkuna rika. Kay arándano nisqanqa wiñarqa solamente wak Canadá nisqanpi wak nortepi rika temporada. Imaynanpi wak Canadapiqa riki suqta killam lastapi ruyaqllaña y suqta killañataqmi kayna kunan timpu kayna verde verde. Kunan timpu hinam paykuna cosechaqku chay arándanota rantakuqku rikaw chay arándanoqa mana riqsisqam karqa kay Perú suyupiqa ni pima riqsirqa puntakunata chay riqsirqa mikurqan mana manam existirqachu. Pero huk ingeniero agrónomo nisqansi chayna munapakuspan aparamusqa achka variedad ya hayka variedad nisqa ay tiene su historia. Chaymanta rimarqanchik pasaq programa pero cantidadninta qunqaykullanchik tawata pichqatachu variedadta aparamusqa hinaspa Icapi tarpurusqa chay arándanota. Hinatinsi llapan sumaqllataña riki qispirullan rururullan y chaymantaqa chay arándano Limapi rantipaq karqaña uku taksa nachi pusilluchapi tapachayuq chay plástico pusilluchapim rantikuqku, no chay taksa envasechakunapi ya. Chaychapim cuentaykusqallata rantichakuqku. Y cuestaq riki wawqillaykuna pallaykuna chay arándanotaqa. Y kay Ayacuchopi rikuraniraqchu, Limallapiraq, chaypi wakpi carretillachapi ranchakuqku mercadochakuna chay chaychapi ranchakuq todo empacado, empaca, empaquetado. Chaymantaq kay Ayacuchopipas rikurirunña, chaypi wakpi kayna calle chay carretillachakunapi rantichakuqkuña, empacasqachata, suma empacasqachalla chay hamuq, mana suelto hamuqchu. O quizá sueltonpi rantiruqku hinaspa kikinku chay rantikuqkunaña empaquecharuqku hinaspa chaychata rantichakuqku. Igual fresapas chaynalla hamurqa, pero kunan kay arandanota pruebarunku tarpuyta lliwchapi, costa, sierra, selva, hinaptinmi llapachanpi rurun, hasta urqu puntankunapas rurunmi. Pero manachu qasarun? Ah, ama qasarunanpaq riki uywanayki chay invernadero ukupi riki alto urqu lawku chirinankunapiqa de 3500, 4000 metros cuadrados chaykunapiqa invernaderopi riki wawqillay panchallay wiñachiwaq. Kay mas vallen lawkunapiñataq mana necesitanñachu invernaderota, simplemente tarpuykunki hinaptin rurukunqa. Y kay Huamangapipas karandunuqa mirakurunñam hukpi chayna callepi purichkaptiy huk señora rantikuchkasqa. Chiaramanta apamusqa, maymanta aparamun? Chiara Tambillospim tarpuramun churi, paymi ingeniero este agrónomo, hinaptinmi ñuqañataq rantikuchkani, paymi tarpurqa, huk tarpu tapurani chayna tuparuspa riki, maymanta araduntaqa aparamunki tantollay tantotaqa. Kaynapiya como pusputa manachu rantikun callakunapi o imachatapas rantikun callekunapi muyuchinku, a ver duraznokunatapas timpunpiqa tunakunata, tunataqa manam tiyachispallam, pero wak frutachakunata muyuchispa a veces rantichakunku riki. Chay muyuchispa rantichakun riki purispa callen callen riki tiendachakuna yaykuspa chaypi riki arandanoqa. Tinriki añallaw arandanuyki haykataq ni rantiykunimá precionta tasaykuwaptin kilota riki rantiruniqa achka imaymantama tanto tantotaq kay kilonpi rantikunaykipaq aparamunki niptin riki ah manam churiymi o wawaymi nin warmimi kani wawaymi este ingeniero agrónomo wak Tambillos o Chira lawpim tarpurun hinaptinmi qispirun tanto tanto hinaptinmi yanqa kanani ñuqa rantikuchkani kilonpiña kilonpiqa riki barato pues wawqillaykuna pallaykuna chayta hayka paquetitataq ruwaruyman unos 20 paquetes 20 paquetes ay casi regalado pues wawqillaykuna pallaykuna una unayraq mikurullani chay arandanota porque yaqa semanachu durarachini porque incluso mana sapallaychu sino lliw aylluntinkuna achkasu riki kiloqa riki wawqillaykuna pallaykuna mientras chay puntataqa ari rantirani malliykusqa imataq kay arándano arándano nispa taksa paquetichallapi nadachalla hamun hinaña wakpiqa 50 gramos hamun o 60, 80 chaynachalla hamun. Así es, historia del arándano hinaptin qampas tarpuwaqmi pinchus qispinman, sucuspas qispinman, tambillos qispinman, qispichkanña wak Tambillospi Chiarapiqa wawqillayku tarpuchkankuña kay proyecto Río Cachi chay yakuwan ah Huantap qispinman, oh entonces de exportación wawqillay pallay arándano tarpuy qampas rantikusunchik. Kay Huamangapipas tanto tanto, tanto tanto huñurusunchik ya tinriki ya apachunku wak Chinaman chinokunaña mikumuchun arándanota aytapas. Está barato wawqillaykuna pallaykuna arándanos kay Perupi bajaron qallariyninpiqa preciom karqa arándano 5 soleschus karqa sapa chay hatun paqueticha taksa paqueticha karqa 2 soles chaynakunapi rantikuqku. Ah, kunanqa ya está casi igual está el precio, manachus bajanchu precion hina chayllam precion mantenekuchkan solamente achkaña rikurirun mercado maykunapi rantikuchkankuña hasta kilonpipas rantikunkuña puntata kilonpiqa tariqchu kanku. Nadie chay chay bolsachapi, mana bolsachapi sino es un empaquecito chaychallapi rantichakuq. Bien, wawqillaykuna, ahí está otro negocio rentable aparte del palta has, para palta has, paltañataqmiki hatun chakrapaq y kimsa killapiraq chay narika chay injertado rurunqa chaymantaña cosechanki arándano ratuchalla wawqillaykuna pallaykuna watallapi ña cosechachkankiña. No sé hayka watachu cosechanku, huktaña tarpuykurun, huktaña tarpuykurun, hinaspaqa ya cosechan ya kapulita hinaña, aunque kapuli masta rurun. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ya está. Ñuqapas arándanota ña manam pruebachkan achka chakrapichu, sino plantachata conseguichakurunchikña. Vamos a hacer un estudio de ese arándano. Y chay estudiopaq riki ya rancharunchik plantachanta, estamos haciendo una investigación, un estudio del arándano. kay climapi, invernaderopi imapitaq wiñanman, rurunmanchu yakupi chakipaqchu imaynam, porque ya tiene ya riqsiqkuna yachankuña imayna tarpuyta. Así que simple tarpunalla, munachankunata rantikuchkankuña, plantachankunata rantikuchkankuña, así que tú puedes comprar su planta. Plantachanta rantik, ya tarpuwan chaka pedido ruraykunku chay planta rantikuq señor ma aparamuaya 200, 300 plantas, 1000 plantas, 2000 plantas, te va a vender, chay tarpurunku chakrapi. Ya tienes un negocio, wawqillaykuna palaykuna. Hablando de negocio, kay Taiwán wawqillaykuna palaykuna visitamarqanchiktaq riki kay napi riki kay APEC nisqanpi, chaysi riki Limapi plantarqullasqaku taiwaneskunaqa publicidadninkuta riki, publicidad apakamusqaku especial kay Foro Económico Asia Pacífico nisqanpaq riki, chay viceministerio de taiwanés nisqan hawapi churaykunankupaq. Porque kay Taiwanmi, que si bien es cierto, China, Taiwán, parte de China, pero rakichakusqa riki, sapaq rakichakusqa. Y paykunapas hamurqakutaq riki, paykunapas allin potenciataqmi kachkankuqa, ay made in Taiwan, uf, tantos productos wawqillaykuna palaykuna, hasta chipas riki Taiwanmanta hamukun, llapa tukuy rikchaq maquinapaq, tukuy rikchaq aparatopaq. Taiwanman, Taiwán es el primer productor de chip wawqillaykuna palaykuna a nivel mundial, paykunam lliw chipta aypun. Chay carros eléctricos nisqa fabricanankupaq, autos eléctricos, todo lo que son eléctricos, todo lo que tiene memoria. Kay Taiwán chip taiwaneswan funcionan wawqillaykuna palaykuna. Chaysi anunciota apamusqaku tipo T, tipo T chayna especial anunciotach paykuna modernota riki apakamurqaku riki según la tecnología. Chaytas wawqillaykuna apagarapusqaku yaqa mana unaypaschu, son 40 minutos nada más, ni siquiera es media hora, ni media hora, ni huk punch, porque hayka hora kimsa punch apakurqa chay narika chay foro APEC. Y chay kimsa punchaw, hayka punchaw ya rupakurqa, chaytaqa manam yachanchiktaqchu, pero ma ima punchaw ya chay apagarapusqaku rika, son 40 minutitos nada más, ni siquiera una hora, 2 horas, ni mediodía, nada, 40 minutitos. ¿Ya? Chayta rika chay 40 minutos, imanam apagar willanakurunki nispanku rika chay 40 minutos ñaka ñakayta allicharuspanku prenderunku. Chaymanta denunciachkan gobierno peruanota wawqillaykuna pallaykuna, denuncia a empresa peruana por presunto sabotaje de anuncios durante APEC. Chay anunciunchikta, chay publicidadninchiktam kay Chinapa pagaykusqan ñuqanchikpata wañurachipuwanchik, así que kay empresata denunciasunchik nispa chaypis pasaykamunña. Hay mucho que hablar, no solamente eso, de este también del kaytaqa kay huk lawchamaña churaykusunchik, porque este no es parte de la temática de hoy, son noticias internacional. Un ratito vamos a arreglar aquí nuestra publicidad. Kayta kutiykasunchik kay Trumpmanta, ya que estamos hablando de APEC, APECmanta rimachkanchik, hinaspa kaychatawan rimachaykusunchik, chayta huklawmanta antes aparamun tarirunchik. Wawqillaykuna pallaykuna, yachasqanchik hina kay APEC apakurun Limapi, hamurqariki 21 países, aunque mana presidente chayamuspapas, representantekuna, miembrokuna chayamurqaku rikaw. Kay Asia Pacífico nisqa muyuriqpi kaq, desde Chilemanta qallaykus, Chile, Perú, Ecuador, llapachan kay continente americano, pero kay Pacificoman qhawaq, pero mana chayllachu, hamurqataq Brasilmantapas representantekuna. Wak Panamá, México, Mexicomantapas mana representantella hamurqa, mana gobierno partemanta hamurqachu. Igual Estados Unidosmantapas hamurqa kikin tayta Joe Biden rikaw. Chaynallataq hamurqataq wak Asia lawmantapas rikato, lo que es India, China, Corea, Taiwán, chaynallataq chay islas, islakuna kachkallan, chay ya 21 países chay huñunakurqaku Limapi rikaw. Mastaq hamurqaku runakunaqa kay Chancay nisqanman ariqmi, chayta masta munapayarqaku. China presidente hamusqanrayku chay tayta Joe Bidenpas ñuqapas risaq imaynam Chinallaqa chaytaq ruranqaqa nispa rikaw, incluso chaypi ima negociowanmi hamurusqa trenta laqla trenkunata chaymanta hamuq programa mana kunan atisunchu pero hamuq programapi rimasunchik chay laqla tren rantisqanmanta. Chayta ofreceko imaynakuna chay karun pues como imaynam chinaqa rirunqaqa nuestro patio trasero yo también tengo que estar ahí. Ñuqapas kayna negociamusaq nispa negociaron riki chay cohete a la luna chayta riki chaytam ruwasunchik kay norte lawpi nispa chayta riki chaymanta rimayqa karqa unayñamá pero kunan chayta masta tejupachaykunku riki. Igual más cosaskunata pero mana chayllachu hamurqataq asesor mana hamurqachu sino kunanqa kachkan riki kay tayta Trump riki eneromanta asuminanpaq como presidente de Estados Unidos. Paypa asesornin imanintaq ya metieron este imanisuntaq kay el ojo al megapuerto Chancay. Imanintaq kay asesor de Trump megapuerto Chancay kachkan wa Perú llaqtapi, Perú llaqtaqa ñuqanchikpa patio traseronchikmi. Pero mana exactamente chaynachatachu, pero más o menos chaynata significan. ¿Ya? Como ñuqanchik patio traseronchik natinqa riki ñuqanchikmi dueño kanchik, ñuqanchikpa Perú llaqtaq, por lo tanto megapuerto Chancay, si bien es cierto, China llaqtapa, ya, China llaqta dueño chay megapuerto porque es un puerto privado, pero chay puerto manta lluqsirunqa, o sea, chay puerto llarika, chay corralasqa hina kachkan chay puerto lamar quchantin chay y kay chayman lluqsimunapaq riki corralasqam kachkan, mana fácil tiyaykuykuna está corralado. Chaypi kachkan pueblo de Chancay, comunidad Chancay kachkan. Chay Chancay manqa mana faciltaq chay callenkunataq pasaykuwaqchu, sino está con puerta punkuyuqmi. Corralasqam kachkan kay megapuerto Chancay. Manam chay lawmanta wak lawmanta purikuq hina hakuchi Chancayta qhawakaramusunchik nispa pasaykuwaq, chayta controlado wawqillakuna pallaykuna. Pis yaykuchkan, pis lluqsichkan, ima carros yaykuchkan, ima carros lluqsichkan. Ya chay controladito wawqillakuna pallaykuna huk machulla machu corraltami ruwarunku hinaspañataq riki chay muelle nisqanta ruwarunku chay chaymanmi chayamuchkanña buquekuna machulla muchun buquekuna kunanqa hasta arandanutapas aparunkuña chaynam kachkan chay megapuerto Chancay mana yachaqpaq riqsiqpaqqa. Ma kay aeropuertonchikpis corralasqañami kayqa Huamangallata qhawarichik puntataq libre pampami karqa aeropuertoqa hasta chay campo de aterrizaje nisqankunapipas purikachanaraqmi kaq pukllanaraqmi kaq kunanqa corralarunku llapa chaynawan rejaswan churaparunku igualito megapuerto Chancay está así corralado, está enrejado. Ya. Y chay corralasqa ukumanta llapa producto lluqsimuspaqa maymanñam lluqsiramun Perú, ya es Perú ya. Megapuerto Chancay riki dueño chay puertollawan riki. Chay puertoman lluqsiramun anki may llaqtayuqña ecuatoriano, chileno, boliviano, pi llaqtayuqña kaspa ya está en Perú ya. Nichkan riki. Ñuqanchikmi controlta churaykusunchik nichkan mana mama Boluartechu, mana pichu maychu, asesor de Trump wawqillaykuna pallaykuna nichkan kay Donald Trump, Donald Trump asumiykunqa hinaptinqa ñuqanchikmi controlta churaykusunchik punkunpi chay megapuerto Chancay porque Perú es nuestro patio trasero. Como es nuestro patio trasero, por lo tanto tiene que pagar 60% de aranceles. Imaynam chaywan subikurunqa wawqillaykuna pallaykuna. Sichum 100 soleswan apamurqa wakanamanta Chancaymanta hasta Chancay wak Shangaymanta hasta Chancay. Es un decir, nomás un relojcito, un relojcito ese chinito, un baratito, un relojcito simple, aunque relojkunaqa Chinapiqa kilonpim rantikunku. Pero nisunchik ya un relojcito de marca, más o menos, ima chayaqkuna rika, 100 soles, chaynata precio churaykusaq ñuqa. Y chay 100 soleswan chayaramun hasta Chancay fletintinña, imachantinkunaña rika, chayaramun, chay impuesto alcabalachankuna siempre kan rika, principalmente su flete rika, porque Chinamantapas barcoman qispichimunankupaq chayna puerto riki kachkanchik wak Chancaypi, chaymanpas igual pagankuchik chaynintinkunaña. Llega a Megapuerto Chancay con 100 soles, un relojcito más o menos, o video llamada chayaqkunaraq, chaykuna chay cuestachan rika, tipo con celular incluido. Limaman chayaramun y tienes que agregar sus 60 soles por arancel. ¿Ah? Chaymanta paganayki IGB. Paganayki no sé imakuna kakuchkan impuestochankuna rikaw. Y chay Chancaymanta apanki Limaman, Limaman chayarachinki, chaypas paganayki flete. Chancaymanta lluqsinqa chaypas otro flete, chaymanta Chancaymanta hasta Lima otro flete. Y chay 100 soles chanin chay reloj tipo celular, tipo celular, reloj celular, modernito, 100 soles cuesta. Haykawan chayaramun Limaman, más de 200 soles, porque 60% más aranceles, más otros impuestitos que hay. Unos, con 300 soles, ¿ah? 100 soles cuesta ya Limapiq 300 soles. Y chaymanta apakunqaku 300 soleswan wak nakama wak China, Chileman utaq Boliviaman utaq may llaqtamanpas. Precion subikurun chay producto parece. ¿Ah? Chay precion subikurunqa. Manaraq riki chay pasakuchkanchu, pero pasakurunqa. Entonces kay aranceles chay 60% nisqan cobrayqa malogranqa negociota nichkan wawqillaykuna palikuna. Chaqa nichkan Mauricio Claver Corone, asesor cercano a Donald Trump, propuso, proponichkan rikaw imponer un alto arancel a los productos que transiten por megapuerto Chancay. Chancayman yaykuyta munanqa, ah, tienes que pagar tanto. Más 60%. Y chay 60% qullqi pipaqtaq mana Perú llaqtanchikpaqchu, mana. Ma allinchi kanman chay 60% kay Perú llaqtanchik porque Perú llaqtanchikqa sapaq cobranja, sapaq impuestochataraq. Kay Perúmi yaykumusqanta. Y más 60% chaqa nichkanchik, ah, cuesta coronqa ama productokunapas. Carrota aparamunki 10,000 wan más 60%, ¿cuánto te va a costar? 16,000. ¿Ah? Más otros impuestos, ya 20,000, 30,000 en carros cuestaron, ya ves. Chay tupachisqayqa lliw tupachkan ya ima productomanpas. Mana chay relojllaman, relojtaqa riki ñuqañam inventaruni riki. Pero carrota nisunchik kunan carro chinos chayakamuchkan riki, llapa carros eléctricos, no sé, imakuna chayakaramun nispa publicachkanku. Y chaykunapas igualito va a costar, pues. Sichum chay carro hamurqa nichkanchik 10,000 dólares. Más arancel son 16,000 dólares, más otros impuestos. ¿Cuánto va a subir? Tincha afectanqa lliw productokunata nichkanku. Ichaqa nichkanchiktaq chay impuesto mana Perupaqchu quedakunqa, sino Estados Unidos apakunqa. Chaypaq cobrachiyta munachkan kay patio trasero nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna ya prácticamente kay Estados Unidos ya le echó el ojo ya. Kunanchik yachakunqa wawqillaykuna pallaykuna prácticamente chiqaptapuni. Kunan kunan yachakunqa. Pim chiqap pim ñuqanchikpa chiqap dueñonchik wawqillaykuna pallaykuna. China dejarunqachu? No creo. Estados Unidos ta kasurunqachu kay gobierno peruano? Qhawasunchik. Sichum yaykurunqa un antauro, antauro manay kasurunqachu riki. Ah, suwaman Estados Unidos, nosotros somos país democrático, independiente, somos autónomos, ¿no? Ñuqayku patio trasero nispa manay chayta kasurunqachu. Pero se va a entrar un otro igualito mama Boluarte, o tipo Ollanta, o tipo Toledo, o tipo Alan García, o tipo Fujimori. Ay, papacito Trump, toma tus 60 soles, 60 soles, 60%, 60% es muchazo eso. Toma tu 60% y déjanos trabajar. Ninqami wawqillaykuna paykuna. Kunanchik qhawarusunchik riki ima gobiernos yaykunqa. Mama Boluarte wataman ña kay tayta Trump kanqa presidenteña. Mama Boluarte kasurunqachu imaynaya. Vamos a ver, pero chayqa mana favorecinchu kay comercio entre Chancay yanqachiki mama chay kay arancel karunqa hinaptin yanqachiki mama Boluarteqa alabakuchkan riki kay baratolla kanqa imapas kay Perú va a ser un centro comercial tal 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 tal. Megapuerto Chancay cuesta kurunqa chay hinaptinqa mana pipas munanqachu apayta. Si chay comercio tradicional nisqanpi tumpa barato kanqa, aunque más punchawta gastaspapas, hinaptinqa chayninta preferinqaku purikuyta. Megapuerto Chancaytaqa ya tumpa apurao niqkuna inataña nispa preciopipas nispa niqkunallaña munanqaku mandakuyta. Porque objetivo imataq karqa kay Megapuerto Chancaypa, Megapuerto Chancay objetivo karqa más apurauman chayamuy, porque kunanqa yaq killa maspi chayamuchkan llapa productokuna, hasta 40 punchaw, yaq 50 punchaw chaynakunapi productokuna Chinamanta chayamuchkan kay Perú llaqtaman. Pero kay Megapuerto Chancaywanqa 20 punchaw nada yapachallanpiña, menos de un mes, ¿ah? Hasta 18 meses, depende nichkanku, quizás taxa buquinkunaqa más velozwan hamunqa, hinaspa apuraman chayaramunqa. Pero ña kachkanña riki más o menos hayka punchawpi chayamunan rikaw. Entonces, chayrik objetivon karqa, apurawchallaman chayamuy, wakmanpas apurawchallaman kutichiy, y de paso wawqillaykuna pallaykuna baratoña kanqa rikaw. Baratoña kanqa llapa precion riki, como menos punchawpi chayaramunqa menos combustible y menos flete, fletepis cuestarun menosña. Sichum por parte tradicional chayamurqa este huk producto rikaw fleteta 20 solesta pagaspa, kunanqa riki Megapuerto Chancay kunan kay modernontakamaqa manaña 20 soletaña paganqa, simplemente este 18 soles, digamos, ya 2 soles ya ahorras, pero huk producto chaymi rimachkanchik. Pero chay 2 solesta multiplicar a 1000, 2000, achka achka productoman por kilos nichkanchik, por kilos. Fleteta haykatataq paganchik por kilos, kay Huamangamanta Limaman, igualito pues. Pero claro, ñuqapas chayllata churachkani chay preciollata, porque Chancaymantaqa riki más chiki chay achka punchaw kasqanrayku cuestan rikaw. Entonces, chayta yupaykunki, a ver, que manden una tonelada chay kilota multiplican, ¿cuántas? Es un dineral, wawqillaykuna pallaykuna. 2 soles cha multiplicaron dinero y chayta ahorrakunqaku rikaw y menos producto cuestanqa. Chaymi chay objetivo karqa. O tercer objetivo, abaratar precios nichkanchik segundo objetivo, tercer objetivo es apurawchallaman kay Megapuerto Chancayman chayaramuptinqa wakiq vecinonchik llaqtakuna beneficiakunanpaq. Chay punta iskay rimasqanchikwan. Apuraw producto chayamunqa y bajo precio anchaymi karqa riki kimsan objetivo. Aunque kachkan huk cuarto objetivo, bueno, chayqa riki parte wakiq llaqtakunapas chay chay kimsa punta objetivokunata cumpliykuspa beneficiakunankupaq nichkantaqmi cuarto objetivo, pues rikaw. Entonces, kunan chaykuna kay arancelta yaparunqa hinaptinqa mana sirvikunqachu, Va a ser un elefante blanco nichkanku wakiqninqa, casi no van a querer utilizar a la gente, por lo tanto se convierte en elefante blanco. Van a preferir mandar por Puerto Callao. Chaynata nichkanku, especialista ña alto analizachkankuña. Chakirunmi wawqichalay panchalay, bueno, chayna pasakun, ya le echaron el ojo al mega puerto Chancay los de Estados Unidos, kaynam Estados Unidos envidioso kanku wawqillaykuna, envidioso, ¿no? Chay faltachkantaqchu. A ver, tenemos todavía tiempo, manaña wawqillaykuna, chayllamanta rimarullanchik y vamos a hablar de Boluarte. Bueno, kakuchkan más rimay, mamallay, mama, ni la mitad ni mama, haypasqanchikchu, tanto, tanto willakuy kakuchkan. Bueno, hamuq programakunapiñachik willasaykichik wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa pampachaykullaychik, mana tukuykuyta atinchikchu willakuyninchikta. No hemos podido avanzar. Aunque kay hukchatawan yapachaykusunchik, rika, hukchatawan yapachaykusunchik. Bien, kay tayta Nicanor Boluarte, chay paymiki mama Boluarte, mama Dina Boluartepa turin. Y paytami yachasqanchik hina riki, chay los Waykis en la sombra nisqanwan acusaykunku imamanta, chaytaqa yachanchikña riki. Kay tayta Nicanor Boluartemiki palaciopi mama Boluarte waqtanpi tiyaspan organizar huk partido politicota. Hinaspamiki obligarqa llapa subprefectokunata, prefectokunata yanapawayku kay partidonchik formaypi nispa. Ya, chay planillakuna firmachiypi chaykunapi rikaw. Mana chayllachu, sino chay prefecto, subprefectokunata churanman karqa qullqita pagachikuspa, chay karqa kay tayta Boluartepa wayqanpaq. Chay iskaytamiki musyarachikun, hinaspami chay denunciasqa karun. Tinmi pay kachkarqa prisión preventivapi, pero kachaykachinku riki abogadokuna malabareskunata ruwaspa riki kachaykachinkuña. Hinaptin kunan riki kaqlla juez niykurun 36 killam uchku wasipi tiyakunayki nispa. Kaqlla kachaykachiptinkupas kaqlla mana manam watasunchik yanqañata escaparunman nispa. Efectivamente ña escaparunña wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Nicanor Boluarte ña maypiña kakuchkan. Pero ña Poder Judicial niykunña 36 kimsa killa, kimsa killa, kimsa wata. ¿Ah? Porque 36 killa nichkan, ¿no? Entonces ya kimsa watam uchku wasipi tiyakunki nispa riki niykurun kay Poder Judicial tayta Nicanor Boluarteta, pero Nicanor Boluarteqa ña chinkarunña, pakakurunña, igualito que tayta Vladimir Cerrón. Entonces mama Wayki, mama Boluartepa, tanto turin, tanto, a ver, kay bullachanchikta, tanto turin, Waykin y turin, Waykin, mana Wayki Oscorimachu, sino su Wayki Cerrón, pues. Porque, o patrón Cerrón, su patrón Cerrón, paypas chinkaron y turinpas chinkaron. Chay nichkan, esto está algo sospechoso nichkanku, ¿ah? Imaynanpi, porque imaynam tayta Cerronta carro presidencialpi, chay famoso cofre nisqanpi ayqichirqa, turintaq astawanchik ayqichirqa, rikaw, turin kasqanrayku. Entonces, a dos implicados de mama Boluarte ña clandestinidad nisqanpiña kachkan. Imanintaq abogado? Abogado nichkan manam entregakunqachu justiciamanqa, chay justiciaqa manam allin justiciachu nichkan. ¿Qué tal abogado? Ah? Chay nichkan riki, manachum kay tayta Nicanor Boluarteta, porque kunan maskachkankuña, maskachkankuña, porque ña juez obligaykurunña. Sichu mana tarinqakuchu hinaptinqa ña churaykamunqakuña, igual como para Vladimir Cerrón, ¿ah? Precio. Kay tayta Nicanor Boluartepaq, kay mama Boluartepa turinpaq churamunqaku precionta. ¿Cuánto será? 10,000, 5,000, 20,000, 50,000, 100,000, haykaya precion kanqa. El quien ve al quien encuentra a Nicanor Boluarte y nos cuenta, va a cobrar sus 10,000, 20, haykataya, pero manaraq yachanchikraqchu chay churaykamuptinña rimachkasunchik, ya tiene su precio, su cabeza, nispa. Igual, tayta, na pasado, tayta Vladimir Cerrónpas precioyuqmi kachkanqa, pipas entregaykuqnin qullqi chaskichakunanpaq. Chaymi wakiq traicionanku riki hina muyuriqnillan riki, oh, ya, kaypi rikuruni, ya, me voy a recibir su mi platita, imanawantaq, haykanawantaq kay wiraqucha, nispami entregaykunku hina muy ladonpi kaqllamiki, así de traicioneros somos, pues wawqillayku pallaykuna imanasunta. Chay pasakun desde punta abuelokunamantaraq hamun, desde el, eso viene desde antes, desde la colonia, nisunchikña, oh, qipa punchawkunawan quizá siempre hamun en la colonia, en la república, siempre ha pasado esto. De traicionar Tupac Amaruta pitaq entregaykur, hina kikin purallamiki entregaykurqaku. Hina puriq masillanmiki. ¿No? Igualito al Inca, a los incas también, ¿no? Kikin puralla entregaykurqaku kay Pizarrokunaman. Bueno, chaykunataqa manaña yuyarisunchikñachu wawqillayku. Así que tayta Nicanor está desaparecido de la justicia. Pronto churaykunqaku prisionta. Y mana chayllachu, sino imapiwantaq? Ah, mama Boluarteta masta pinqayman churachkanku kaykunawan riki. Ah, mas pinqayman churachkanku. Boluarteña paganqaqa riki. Pagapato ninkuchu chaynami karunqa. A ver qué tenemos, ya kay Trumpmantaqa rimarunchikñamiki. Ah, iskaymi kasqa desde Trump. Iskay willakuy kasqa Trumpqa. Ah, achkam kachkasqa Trumpmanta rimayqa, bueno, mana chaykunata rimasunñachu. Bien, wawqillay panichallay, chaynaqa tukupayninmi chayaykullanchik kay programallanchikta rikuchakusaq, pasachakusaqña, paqarinña más willakuykuna qhipiriykukus chayaykamutachkasaq riki. Mañana nos encontraremos en Qochapampa, centro poblado Qochapampa.